Promesor Singnar ahem chopidet pen sorkar pen puthot kerap kepalepon. Lakha koira trok Duarbagori MAC Constituency keparlo Kohora Rongtara Singnar arong kedam tang Ningkan kimi arni arkoi niphai isi arni rong asar Promesor Singnar ahem chopidet pen ajok sorkar pen kerap kepajir ponthu. Arkoi niphai kethom arni Kohora Chandra Sing Rongpi arong SGB Raising Rongpi ahem thekup along Bukajan Civil SDO Ahin pen pekar phule phukok sang han la pen tilpar hai hui sitame rap teka. Lason si karbiang long arat aphan birta kimi pachini than teka. Hem me ke chot sining ame ke klo tomon ke thepen hem ret kana hok la pen lang ke thepen kanglum ki sungka che tonga tuma phan sitame sorkar ahin thedum akerap do pusi than pachini. Anparta Karbianglong Autonomous Council Education in Church Em Richard Tokbi pusitame tong sekot pen arjulong si men pen ke choki junji aphan pura tangka suri kep akera paledun si karjulong pen paledun thu. Son si kisung ke phokache tong atum sitame arni angbong mate 24 hours angbong police station along report paledam nangji puta than pachini teka. La pen son si civil SDO office along sitame arni si angbong birta pale nangji pusi than pachini. Daihori pen amos inti. Pini daknili Kohora arong nang pala iklo. Atumi birta gel SGB sorkari gangbura alangli Raising Rongpi. Ati hai pen birta long teng Kohora Rongtara Rong mecho igdet tu. Aso gangbura ahem matsi lasi birta pala lo laso teng nili di supis pen. Relief items asapso akiraban lipilo pe sang apen jangthu lason kerap wang pilo lason mo karbirat ko anma do phanta chuning lilo je lason birta do pusame nang information mang 24 hours sang bong nang pale la penelitum disupist control room no disaster management long control long palai conception tande char lapen ako kaprek akirap duthul lang malason hem ke kim pg prason ya temon ke the puno lang ke the puno ba sininga me ke chup ke klo puno ba me ke nonason me ke chup puno gopen benason akirap do as per la disaster guideline na teng pen so teng pen hem me fully plongte nom akimi noms revise lo 1,30,000 an long fem me chuno asning me ke chup no munit jodi na hok det pongte 4 lakhs an kerap long apor jat same force tame aphang police local police long tame information pale ni lapen disupis disaster control room long tame birta pale ni 24 hours ang bo lapen si kerap bang pitek ko choro la sante ini pada Kohora area nili sorgari gangbura lo lasi Kohora area bong Rongtara Singnar rong asar Sri Promesor Singnar alang lihem megichu hotel li chodet kangyang lo lasi pini Karbiang long DC office pen dak inut observer wang lo wang si alang li Promesor Singnar aphan do asabe sitame isi akerap pe kumbol phule phukok lapen pinitirpal lapen sang jangthu lahai kerap ilo alang lepan pikang lo lasi alang litum tong sekot pen alawang so akerap ku piapo nilihin peta churu pilo penon parta nilitum dak area hoi sita la kedinang bong akerap kado kabi kethig dinam da kacerap cetodunji apan nilihin ben suning rilo aji kebang ji bresputi si nilitum sang apan pine akerap nilitum hin ben tapidun po nasi kado kabi ta cerap japan nilihin ben suning rilo kado